Kormo chana, kormo chana. Kamle kamnaya, kamle kamnaya, didi kamle kamnaya, kamle kamnaya. Didi ya, didi ya. Thailiya cha, thailiya cha, bala cha, thailiya cha, bala cha. Kokkhorang nai tongnai jotto lukurokno tinini Kokkhorangni wngwi koklam pandao ang Suparna Jamatia nirokni bagwi belai ni nangkukmani takhuk hai khe ba bukhuk omo tahaino toi phaimani. Chwng saimani chini Tripura hasteo tabuk twrwk twrwk khlaigwi short film rok khlai laiwi chini dophano je thinangni lama rok phunuk horwi tongo. Yakhe ba phwrwngmung amo tahai rokno no saktarwi borok short film ni through te chini lukurokno phunugwi tongo. Amo tahai ni bisingo no chwng borokni kaisa team no yakhe ba borokni or jagao je o borokni short film o samung tangnai, borok oro no saiwi yakhe ba oroni team rokno no toi phaimani je series hwnwi borokni channel bumung. Oroni tangphang yakhe ba tangphangjwk abo tahai rokno no toi phaimani. Hwnkhe chwng puilano borokno lamsok lainai, puilano Betha Jamatia no belai belai no lamsogo chini Kokkhorangni wngwi koklam pandao manjak phaimani bagwi. Khulumkha jotono no, chini Kokkhorang no nai tongnai viewers rokno chwng nongno khulumung yapharo ani through twi. Akha tabuk haino hai tei khoroksa chini takhuk bono haino hai chini Kokkhorang wngwi koklam pandao haino hai borokno lamsok lai phinai. Da Binod no puilano lamsogo chini Kokkhorang wngwi koklam pandao phai manjak phaimani bagwi. Khulumkha, hambai, Kokkhorang ni chini jotono. Akhe tabuk haino hai tei kaisa bukhukjwkni oro thanglai phinai, bo belai no talented, kaisa kaisa khaina thang khe bo belai no nangkukmani samungno no khlaio, boni short film ni hoite khlaiwi, hinkhe bono Anami Jamatia no lamsok lainai chini Kokkhorangni wngwi koklam pandao. Khulumkha jotono. Hinkhe tabuk to intro rok nalai paibil hai khe ba chini tabuk je short film je borok khai thani ni bahai khe khai lai kha, ya khe ba bom tahai khlaiwi borok cheng lai kha, am tahai rok no thaisa thaisa khlaigwi srai srai khlaiwi chini Kokkhorang wngwi koklam pandano toboi phalanai. Dara twma rok hwnbai thaisa thaisa khlaiwi salai sinai na bole? Aw, salaima bole. Eka puila no ang sao musugo dada tirok no, hinkhe dada no no, Da Binod no swngna muchungo je nirokni je channel ni bumung G Series. Amo tamo twma wansukmung wansugwi, bahai khe nirokni bwkhao wansukmung phaiwi G Series hinwi nirok pharlaikha? Belai belai khe hambai. Chini G Series wngkha kaisa ani mote wngkha khe ani owner, G Series ni owner mwchang, ani dada bwsa mwchang Goron Jamatia. Boni Goron G bai phaigragwi. First okhor je G bai phaimani hani mano G Series hwnwi pharjakha. Hinkhe G Series ni pharjakmani abono mankha ta, abono main. Abono main. Hinkhe tabuk chwngno sana thangkha hinkhe je oro jaga o nirok short film khlai lai o channel ni bisingtwi. Hinkhe o channel ni bisingtwi je short film khaina chengmani amo buphuru rokni sing chengna khaina chenglaikha? Boron o channel to agini simi ni tongwi tongmani, aphuru ang gwdal maya kho ani samung alada tongmani bagwi. Ang first join khaimani khe to 28 January, 28 January 2021. Aphuru chini join khaimani ba, bophuru ching chengjak bono ang sasukmaliya, ani owner mwchang Goron Jamatia, ani dada bwsano swngkha khe si bo clearly tiksa sisa. Oh, hinkhe tabuk jephano sama o, omono to question jotoni bagwi ni nirokno oro, je nirokni o channel o khlainai rokni bagwi. Hinkhe puila bo video ni simi, ya khe ba bo short film ni simi nirok chenglaikha o channel o? Puila chini channel chengjakmani hinkhe Bola hin tongo. Bola ni ching chini short film chengjakha ta. Bola ni sai swkang tei kaisa tongo. Aphuru khe chwng means twma sanai ke bai no omo kwrwi kho, contact kwrwi kho. Chini chwng no bo hinkhe kaisa omo hin tong ta, o chibuk ronai. O chibuk ronai phano bo dalani omo ta chibukno kirijak twtwi si. Bo chibukno rongo, bo tahai ta dalani ronai, dala rongwi bo buino sikri bo tahai rok ta. Oh, eke o chibuk le kubui ni chibuk de ya khe ba dalani chibuk? Dalani chibuk no, kubui ni chibuk ya. Oro kisa jora ma rwrwk sinai. O film bo wngkha hwnkhe ang no to nukha, ang aphuru oro G Series go join khai soya kho. Aphuru or jagani je o chibuk je ronai, bono chini owner mwchang Goron Jamatia hin je samani oro first bono khaigrago, oro simino studies mane chengjak je Bola hin tabuk Betha samani khe, Betha samani jeta Bola samani bo khe ang first join khaimani. Bola ni simi no ang o Zee series go yapri rw. Hwnkhe tabuk swngna thangkha, hwnkhe tabuk to nirokni o channel belai no lukurok bai hamjakma manwi tongo, sinijagwi tongo, twrwk twrwk agogwi bo tongo, hwnkhe bo short film ni through theke bo short film ni hoite nirok aswk sinimung mankha? Belai belai hambai. Swngmung ni twi ang no uttor bo betha sapidi, ta anami sadi. Ang je simani mote tei famous hwnwi joto no hwnwi tongmani, bo wngkha khe Chamri Chakrak ni sini no joto no kisa sinimung mankha na kha khaiyo. Nirok borok ni hamjakmung bai, je aroni director wngkha khe ang ani dara kotor mwchang Atul Charan Jamatia no bo hambai ma rwgwi pai phlaiya. Tani ma hwnmale boni script, boni director, boni direction bai chwng Chamri Chakrak no first khaigrago. Boni twino chwng sinimung Zee series no, chwngno sinimung rwmani kwlaijak ta ani khao. Hinkhe tabuk ang dada no swngna muchungo je Chamri Chakrak. Hinkhe abo puila khaiwani chenglai phuru tangwi nono le Chamri Chakrak hin rwlailang borok? Belai no swngkha. Tani bang rokha bo to ang hai ma songni dada no nang priority ma rwnai. Tani bang hwnmale bo bahai khe nugwi bo ano choose khaikha. Bono to ani dara kotor no ang ma swng pisnai. Dara kotor mwchang Atul Charan Jamatia bono bo jora ma kha hwnkhe interview nahai phuru se chwng ma swnglai sinai ang tao uttor rwja male, sorry. Eke da no je swngna muchungo oro Chamri Chakrak go to chwng nukla. O film mane short film o to je nwng kwbangma chala he. Last o hwnkhe doi rok se chai pai phu. Eke aswk je kwbangma chamani bisingo kwbwi kwbwi no aswk kwbangma chalang? Aswk to chamaya. Shooting mane kisa just phunukani bagwi siba. First rogo koyekta kaisa kainwi chamo so nai chalaikha, boni yagulgo joto chwng pal miling chalai, joto shooting o camera chaknai ba director, script writer, tei chini reflector tini mic joto no miligwi no chwng bono bak chalai. Hinkhe ta kaisa swng muchungmani da no, hinkhe or jaga o haino hai nugo nono abokhorok chamani. Nwng nini bwkra bai kisa nadi nadi hinle hwnla ha, ulo khe nwng chajakya wngwi paimani, tangwi chajakliya, omo nwng nadi hin hwnmani bagwi phano tani ulo khe chajakya wng paila. Kokni goronni bagwi de i nasidi hinma hwnla nwng nini bwkrano? Bo omtahaino, kokni goron. First rogo ang chaya bwkrano cha rwdi, bo tahai khe sakha hwnkhe kaham de hwnjakno. Omtahai ta thinking o. Bo borok tei waisa waini chadi, jebkhe nwng se ma chanai omtai hwnya karwi, borok phot khlai tilang thangmani je bwkrajwk. Bwkrajwk khosoi tilangmani no kisa jole, ma jole kha ang chanai aswk wansugwi phaimani hachalmani se. Bwkrani nogo. Chagani hini se phai tongma se, bokhorok already mai khlaigo se bokjak. Bono bwkrajwk khuksa huma bai se tilang thangkha hwnkha khe ma jole kha ta omtai rok ta. Apha nini bwkra ba oro jaga o chadi, nwng no chadi hwnwi tongmani. Hinkhe aphuru no khuksa, ang no chana hin hwnkhe le twmang ba nini masa khamung bole. Abo thik no twma khe te khuksa khuknwi chamri no kisa ador khaigwi de charo bai no hin ani kha khaimani ta. Bo kintu ani bwkra bwkrajwk song ano aswk omo ya na hani mang bo ani mai khlai ni no se bo nagwi se pikha. Belai very sad. Eke, mane ma chaliya hai sile oro jaga o. Ma chaliya, aphuru le jo masa sokliya. Masa sokliya. Eke, o TV ni baire sa de dara nwng bono ma chaliya? TV ni baire le chwng bak chalai kha. Eke o ale boro boro rogo pailai kha nirok. Ang kha hwnkhe chini Teliamura rail chokmani kaisa tongo. Oro bazar maximum kaham chole oro dago pailaimani. Hinkhe phalnai bong bo ani kaka no mwchang Nobo Charan Jamatia. Eke o film o to nwng Chamri Chakrak hin sinijak ha. Eke o chakrak bisingo nwng twmano cha muchugwi twmano thokjagwi chakrak wngkha aswk? Bo to. Twmano thokjago o film o? Joto chani thokjago. Abokhorok bo thokjago, wok bokhorok bo thokjago, dhoi rok, je maman joto no thokjago. Aphano usundui bai tei kaisa elengsa kaisa thokjaya. Or jaga o? Or jaga o. Hinkhe or jaga o, o elengsa bai usundui tei de masa? Masa laha, yok yagwi no masa laha. Usundui no bo khe tei kaisa film wngkha na, Pher Kwbango. Bwkrajwk bai oro bokjak rok phaiyo. O eleng, are, sorry, usundui. Usundui. Usundui no daiti chai phai khe mui kothok masa se nai hi. Wansogwi usundui no swkang tupus khle chai nang rakha. Daiti chai phai khe ani mui kothok daiti rok phaijak sinai. Bo tai hi khakai chamani bo se, omo ba Chamrisa song belai si usundui no thokjak nai hi khakagwi si, bo bogo, bo bogo wngkha khe ba aphuru walai thai philang kha ta. Bo ta hai rok ta. Omo ta hai no chini digi bo kaisa, omo ta hai wngkha do. Saga thang hai khe ang bo sai ma rosnai rok bai jora mal hamba. Chini digi ni kaisa omo ta hai chini ba 13 rok wngkha hwnkhe bwkha tei masa ya tei masa ya ba kwkha masa. Bo bai se chwng ba nera se bai bile holong rok tokjak hwnkhe ani chuchu no kwlai o, bwkha tei bok rok phaijak tel haphu. Hwnkhe thokjak ya ni bagwi no bobo dada hai tabok daiti no sai pela hota. Hwnkhe guri pakok chwng to lang hwnkhe se guri ui se ma masa ma sok lai ya de ba. Hwnkhe boni jora o sok paila hwnkhe bo bok rwjak laha hwnkhe ba daiti chai pai sinai, ulo ama rok cha sinai, he hwnwi chai pai laha hwnkhe guri pako khe phaimani yagulo haino hai bono oro kwlai phi laha ta. Ulo khe, "O, nwng ba bwla thus thokjak khana ble. Tei bisa cha phi sidi," bo sakhe rwjak laha hwnkhe kwpal buthai wngkha ta. Bo ta hai wngkha ta. Hwnkhe teibo khibi rak liya bui kwbangma ble lachimung tongya de ba. Bo ta hai wngkha tam ta hai jora jora bo haino. Hwnkhe ang sao muchugo je dara ba nirok twma wanso. Ang khe thokjaya no hwnkhe ang chasi muchukya. Ulo thokjak hin yaphar rok khe dara hai khlai khe piyang kokhlai thai wng tong nai le. Ang hai tang, ang hai tang le ta. Thik ni tongo. Piyang kokhlai thai wng nai khe ang khe thokjak yang khe chaya. Bok rwjak phano side go rok ta, side go. Eke bethalo bahai wngjak no thokjak yang khe daiti de chai pai nai ya khe ba. Twma bo tong roi de rw nai. Ang nwng satwi thokjak yang khe ang piyang se nai se nai ya. Eke bukhuk ala milo bahai wngjak. Thokjak ya no ba, mane rong se nai ya, mane alada khe tongwi tongo ta bukhuk khe. Engkhe nwng le twma rok thokjak? Ang thokjak mani bising rogo ba. Mane omo hai rukjak mui rok thokjak ta. Rukjak mui rok engkhe no Korean rok. Korean, Chinese, Japanese. Chinese, Japanese hai rok ta. Eke tabuk chamrwi chakrak ni khobor salai tongma ba, engkhe chamrwi chakrak no kisa lukurok ni bwskango tobwi phailai siwana. Chwng haino hai dada no swngma muchugo, da Binod no, je oro jaga to chwng nukha, tok rok pai twlangmani, hinkhe amo nwng puila beraimani, beraimani bwkrang nogo beraimani thangmani bagwi de o tok rok nono charwani bagwi pai twlangkha? Ma khe phika, ma khe hwnle, omo khe part 3 se sogwi kha. Oh, part 3 na? Part 3 wngkha khe, a bokhorok chamani khe part 1. Part 1 je a bokhorok normani. Bo teisbo bwkra, teisbo chwng screen o nailaimani khe bwkra muitoma holo ha. First part o hwnkhe to a bokhorok tlangjak man mangsi joljago. Wngkha hwnkhe bokhorok masa khitong masa hwnai tok no tlang thang sinai. Hwnwi wansuk je paimani. Ma wansuk ta. Wansuk, ma wansuk ta, bo samrwi aswk khe chakrak. Wngkha hwnkhe problem create khaigunai. Jate problem create khaimaya na twi hwnwi wansuk babi tlangmani ta. Hinkhe da no je oro jaga o a bokhorok cha thani o kaisa rwchapmung sa si rwchapma nukmani, a bokhorok thoklangmani de hwn twma bo, amo nwng rwchapna ble? A bokhorok ni rwchapmung. A bokhorok kaisa tu. Tu o de rwchap khamo. Tu o si bo. Tu o na, hai phano nwng no thoklangmani hi rwchapmani kaisa tongna ble? O a bokhorok kok maliya hi kaisa tongmani hinkhe omo lukurokni bwskango kisa toboi phaikhe chanai. Nini khuktwi, jokhon nwng bai malai laha ba. Aswk khorang no to haya, agam go bahai no. Short film go nirok khna bai khna, ani khorang to aswk haya, do just kisa to ma khalai nai. Ani rok bo log roma khe kisa rok di. Sabar bereng a bokhorok no. Am ta hai ta. Tei kisa tabo, takhuk bethero bo, bethano bo sanai, nwng bo mar sanai, kisa bono. Tani male team khe joto bai wngwi ne team wngkha, tabo bukhuk no bo sanai, joto nirok kwtha khe, abono lukurokni bwskango, abo khorokno twi phai di hinwi rwchapmung no. Do, do, do. Just once again. Sabar bereng ani imango, a bokhorok no mang nuk tongo, pokmaliya, a bokhorok no thwiya sakni, thwiya sakni, thwiya sakni. Hambai, hambai. Belai khwnathok. Omono ang bo puila nuphuru belai naithokjakha, a bokhorok rwchapmung je. Ang khe o tabuk dani rwchapmung no se belai khwnathokjagra laha, a bokhorok no. Ani bagwi se tabuk je bwskango ma hamba, mwkthango ma hamba, rwcharwi se ma khwna rwgra se. Ekhe tabuk khe bukhuk no swnglai sinai tabuk je series o bukhuk no bophuru ni sing oro jaga o je borok bai samung tangani chengkha. Ma first film. First film bophuru ni simi chengkha ta. Bukhuk Anamika no, Anami no swngkha je, bophuru ni simi nwng o je series o, borok bai baksa, da atrok bai baksa, ta betha atrok bai baksa, tabuk dada atrok bai baksa, samung khainani chenglaikha ta, norok bo film bai baksa. Ani film hwnkhe to, first hwnkhe Busulung ni chengmani amo jaga o ni sing Busulung ni Khumulwng de. Busulung ni Khumulwng. Busulung ni Khumulwng. Busulung ni Khumulwng. Aro jaga o nwng twma roles nakha? Aro hwnkha khe mane second bwhwi ma wngkha ta. Hinkhe first bwhwi hinkhe swbang kha? First bwhwi hinkhe to mane ang to malailiya, ang to nijini aro just khai hwnkhe ba, borok tei kaisa dei khai hwnkhe siliya ta. Hinkhe tabuk oro tabuk dada tirok bai khaithani o, je series o khaithani o, nwng bo roles rok chajak kuk ya khe ba, dada tirok bai je tabuk takhuk betha tirok bai, hinkhe dada Binod tirok bai je or jaga o khaithani o, short film khaithani o, bo roles rok nwng mana kuk? Mane bwhwi rok mana go ta besir bhag. Ma subani bwhwi rok mana kuk ba? Bwhwi to tabuk dada Binod ni bo mana go, hwnkhe da betha ni borok kwnwi ni bisi mana kuk tongo ta tabuk. Hinkhe subani bwhwi kwbang kuk wngkha ba na? Kwbang kukmani khe da Binod ni se wngkugo. Da Binod ni, hinkhe boni tabuk swngna thangkha hinkhe takhuk betha bai ta da Binod kwnwi ni bwhwi ma wnglaha. Hinkhe bo bwsaino nwng hamjakgo? Good question. Om haile. 50-50. Hai kuk mani khe da betha jakhugo ta. Hambai, hambai. Hinkhe tabuk da Binod hinkhe hangthai hai sule chamri chakra rok ba hande. Hinkhe bomo roles rok khaiwi ni chajak kuk tabuk je bwhwi rok wngmani yagulo bo bahanok jwk rok tei de mana. Tabuk ta kaisa sokpaiga nai tongo, aro khe bahanok jwk nakha ta, hwnkhe khe amo release khaiya kho ta. Oh, bophuru rogo khailainai? Amo to mane salaiya kho ta. First week, bwskang week rogo. Bwskang week rogo, bwskang week rogo khainai rwngwi chwng uansuk tonglaio. Oh, hinkhe tabuk bukhuk Anami le tabuk je series o kaibisuk rok khlaikha short film? Ani tinta. Oh, tinta hwnkhe tinta ni bisingo twma twma khailaikha? Jorani Hamya Nokbar kaisa, hinkhe ta kaisa hwnkha khe Busulungni Khumulwng hwnmani. Hwnkha khe ta kaisa hwnkha khe, ta kaisa ta drugs ni amo mani? Bo to Busulung, drugs ni to Jorani Hamya. Hwnkhe tei kaisa Jora Hamyani Nokbar. Hwnkhe tei kaisa hwnkhe Ang Kaijaknai. Ang Kaijaknai. Ma Ang Kaijaknai bole tani nwng Ang Kaijaknai he title rwlai lang ba bumung? Ang Kaijaknai ni title rwmani karon hinkhe ang sikla bura rai tongsa si ani ama ma kotoi song ano kaikani si soiliya. Kaikani si ba khakaliya ta. Tani bura la kayani khakaya wngla? Ama ma koto. Oh. Original buma khe thwi thangkha. Original buma le ani original ama le thwi thangkha. Hinkhe ma kotoi si hinkhe le nono le bura hai, bura khe roi rohor sinai twma bole. Sido borok ba twma uansuk ang hakhe no jole gini ang kaijaknai hima ang lang ko. Aro jaga o nwng no na? Ni ang. Busuk doro khe la kaijak musugwi la suma kaijakliya, busuk doro khe musuka kaijak gani aphuru. Oh. Phur si tong bai le ha, mane khwnai rok si phur tong bai le. Aro jaga o nini age bwswk wngkha? Phur si tong kha khe ba? Or jaga o ani age, je chwng o short film ni hoite chwng age namani khe 28 khe chwng age nalai ta, 28, 29 rok khe. Oh, hwnkhe aphuru si nini bwkhanai phur la hai ta? Tak to, tak ni generation rok to daiti phur bai de ba, hwnkhe bo ta hai ta. Hwnkhe mane kok rojak rok se de kwrwi twma. Kok rojak rok kwrwi. O ani khwnai tere nam hai no si chajak baiya. Hwnkhe ang to kisa old fashion no si chajak, hwnkhe bahai khe tongmani ano chajak baiya. Hwnkhe tere nam hai khe namani karon khe nwng tongma kha Salman Khan no chajak hai de. Chajakma to ani body ni mote to ang kisa Salman Khan ni look rok. Amano khwnai khe ani kisa. Omo ta tere nam bolte Salman Khan ni bo tere nam tongo no. Hwnkhe o boni hai khwnai lok liya phano, khwnai bara phano kisa bono chajakmani ba, boni hai khe naha ta. Hwnkhe aro hwnkhe sawa thang hwnkhe Salman Khan bo ma kaijaya kho, tabuk nwng bo ma kaijaya kho, aro milwi si tong laha. Apha last day go to kosto mosto khe sagwi kai rojak laha. Hwnkhe nini buma ma kwtwi haphuru khe kai si tong khana nono ma kaimani. Dukhu nangjak tong na ko, ma kaimani. Hai rok ta. Hwnkhe bwswk jora tei dukho wngwi tongkha, takhuk ba, o short film o je ma kaijaya Salman Khan no, Salman Khan no si je rwtharwi bo chajakmani rwtharwi bono si khai hangkhe ba Salman Khan bo ma kaijakliya, tabuk takhuk Betha bo ma kaijakliya. Je boni bumung Betha, bo Betha kheno ma tongsinai. Hwnkhe o short film no lukurokni bwskango chwng tubui phailai phiyano. Belai no naithothok, ang kaijaknai hwnmani yagulo bo kaijagwi no ma paikha bethe tabuk chini bukhuk Anami bai. Hwnkhe tabuk oro jagao je norok kaijakmani yagulo je hamjakma to kwrwi Betha no saino paikha, hwnkhe bono nwng nini ama torok de, nini ama ma kwtwi torok de naigwi nono kairwla? Ani ama ma kwtwi, ani baba torok no ano naigwi kaima rwla. Tani hwnle ani to hamjakma bwrwi rok se kwrwi jajaba, ano kebo pengjajaya ba. Nwng tani pengjaya wngla, ang kaisa kok swngna muchungla, aswk kahama bwle nwng ba? Pengjaya ni karon wngkha ang teisa salna o ani khwnai. Eke ramaya de tama tama nirok ni oro napit kwrwi? Napit to tongo, apha ani o khwnai hakhe tongrok ani sok tongmani ba. Hangnai ma raro. Eke bukhuk Anami no je swngna muchungo, nwng le bahai khe bono nugwi hamjakla? Bo to bui bono to naithok ya hinse tao takhuk Betha no reject khai bela ang nono naliya, jespa nang se tong buino se naliya, bahai ni bagwi bo ma kaijakliya, hwnkhe tao bukhuk Anami le nwng le bahai khe hamjakgwi kaijakha bo bai, je kok swngni boni ama ma kwtwi torok thang phuro. Mane, ani yang bo family bo, mane family bai family, om hai khe kok salai twrwngwi kaijak de tama nije, mane, parents rok ni mo kok bai mo hai ta wngkha khe, boni tomung rok bo nukha, bo maya khainai jat, bo ador khainai jat, hwnkhe khe bono nugwi chajak kha ta. Oh, eke oro jaga o chwng nugo je kwbwi hai kheno nirok kaijak laila ha, dangsa bai, akom bai, thukulu jak khlai khe, hinkhe oro jaga o chwng teibo nugo je wakha rok bo sapi tongmani. Hinkhe sapi tongmani kwbwi kwbwi de norok oro khaimani bagwi de, omo tai khe kaijak laila, hinkhe wakha rok sapi laila. Oh, actually, omo kwbwi kaijakmani ya, omo means, chini parago means panda wngphro chwng bono short tisaina rwmani ta, chini original panda go ta. Means omo chini panda ya, omo tei alka rokni panda si, hinkhe bono chwng tisaina rwmani short film rogo ulo samung nangnai, hinkhe tini ang kaijaknai go o chwng tisaina rwmani samung nang ha ta. Advance wansukmung ta. Hinkhe bahai khe idea phailai khe, o idea le subani? O idea hinkhe mama koto, ani no mama koto Atul Charan Jamatia, boni idea. Khe omtahai khe narwk paila hinkhe ulo rogo je omtahai step rok, omtahai rules rok khaithani rogo samung nangnai hai bwle na. Hinkhe nangwi no paikha finally norok je kaijakmani. Hinkhe o film o bwswk jora tei norok hamjaklai? Oro film o to ang to belai bono hamjakla ha. Ta bukhukni digi si tao bahai nwng hamjak? Soi akoi painai ha rohingsa se gamsa rok bai thukulwi twlangwi khe nwng ta hamjakla ha. Takhuk Betha to, Betha khe hamjak ha na. Bumung si Betha ba, Betha khe ma hamjakla ha. Phiya Betha Bangla bai sana thangkha khe samani no se hano. Betha paise. Khe Reang kok bai sana thangkha khe Betha khe abo to ba bini kala khe abo Betha khe wngha. Belai, belai, belai samani. Kwbangma hai ta na. Kwbangma hamjak kha. Kwbangma na, kwbangma hamjak na. Chini Jamatia kok bai sana thangkhe kwbangma. Wansa kok bai thangkhe samani. Chini Jamatia kok bai bo tongo no, o Betha ni meaning tongo no. Betha wngra laha de bo thai rok ta. Betha wngra laha no, de no lang ya ro he, Betha khe. Omo tahai rok ta na. Eke tabuk or jaga o haino hai teis bwrwk swngmani se bukhuk le jora se roya kho nwng, takhuk Betha no o short film o ang kaijaknai film o bwswk jora khe hamjak? Mane ano maya khaio, ador khaio, mane mungsa khairoya, ano ani tongmung, ani chamung khe tongwi tongo, hwnkhe khe chajago ta. Hinkhe tabuk takhuk Betha ni buma ma kwtoi jokhon bono to kaibani soya khe se borok ma kaijak, ma kairomani boni bwsla no. Hinkhe thwngtrwng gede or jaga o nono. Thwngmani rok to. Kotoi rok. Thwngya, thwngmani rok to, mane, o nok ni kam tongba, jotono khaiga nango. Kaijak pai hinkhe, kaijak thwng kaijak thwng nogo phano se khaiga nango kam tong. Hinkhe, ar jaga bo kam rok, mane, kisa misa mai mi rok sungdi, am hai rok sajak ta. Bono. Hinkhe tabuk haino hai tei kaisa swngmung da twrwngno jotono jora rwma o. Omtahai kaisa kaisa short film khaiba thangthani go. Hor bwswk rok ekhe ba sal bwswk rok jora nang? Nangmani khe to waisa waisa 3 days rok nango. Hinkhe jora juru hinkhe to 4 days rok nang thango ta. Hinkhe puila je nirok o short film o chengani thangphro kuno kebengmung jwngjal rok o tabuk chini to kaisa kaisa khaiba thang hwnkhe para rogo to hai sipu phakuba lang phaku tahai rok sini hwnjaya de ba, omtahai rok kebengmung rok photo phai. Phaigwi kisa misa tani phaiya khanai, bahai khe phai hwnmale, bono khaigwi le twma wngnai. Boni thinang twma bo. Tamo wngnai. Boni sai samung khaigwi di, ba jepha oino janja samung ta dogan pharo di, amtwi kwbangma ni kok sanai to tongnai. Hinkhe boroni kok bai to ani nok choliya. Ani nogo twma mui bai mai chanai bo to ani upor si. Hwnkha khe boroni kok bai to ang bathakani kok ya. To chwng omthai bui kebengmung romano chwng omo khaigwi. To chini lama chwng buino nai khai thanglai ta. Ang sok tik han. Hwnkhe tabuk hwnkhe borok je kebengmung khlainai rok tabuk khe mungsa hwnliya de. Tabuk hwnkhe tamung tong je ang observe khe je nugwi bo tongo, joto tabuk hwnkhe phaigani. Ano bo riksa chalokma rok phano nadi pho, gunda rok phano nadi pho, tabuk khe hamliya, oro jaga G series go, G series family go, chini amo jekho chwng shooting o ekta shot phano nadi pho, omtwi rok, to amano request khai tong phai bai ta. Age hwnkhe kebengmung kebengwi tongma si haino. Tabuk hwnkhe phaibani ano bo omtwi wngwi tonglai bai ta na. Bono, mane kaisa kaisa samung khaiba thang thano, omtwi khe ta hwnbai di. Thinango twma wngnai swba si. He, deba. Chini PM si cha phalnai si tabuk Prime Minister wngwi tongo, he, deba. Thinangno swba si. Omtwi haino, hinkhe tabuk da, tei haino hai swngna muchungo je, nirokni G series ni thinango naharmung bahai. Ulo rogo tabuk short film de tongrona, ya khe ba film rogo bo de tisanai. Belai hambai, jotono dais laiyano. Ang je nuhormani khe to kaisa Tripura go, omtwi hai tabuk si khe chengsamani hai film industry go. Hwnkhe Bollywood jeta khai tongmani age Rishi Kapoor song, Shashi Kapoor song khai phuru bo black and white ni chingsi borok chenglai. Mane abo haya mano. To chini bo tabuk omtwi hai phang haya ma phang tongna. To in future o chwng aswk kotor film industry Tripura go mane kaham khe khaina muchugo, khai muchugo. Jemon Bollywood song khai tongma hai ta. Ang bo ta khe nuhogo, jata chwng bahai ni tei tisajaknai. Ta tini ang khai thangkha, next phaiphinai, bo khai phinai. Joto janja chini kwbangma kwrwng kwrwng tongo chini Tripura go bahai ni. Rwchapmung kwrwng boljagwi tongo. Toke kwrwng, mwsamung kwrwng, joto boljagwi tongo. Bono joto nukjak phaithwng. Tei rwchapmung mwsamung no, acting no, natok ba gain, bono chwng teisa develop khaigani nangjago. Ani mote hwnkha khe ang develop khainai, ani sak baithang to khaimaya phano bwkha tongo. To nirok borok jotono jara musuk tongnai borok bo phaidi, tei develop khailainai. Kisa salaidi. Bono ta, bo ta hai ma je lenglamung chwng tabuk Sunday phano hwnsinai, Saturday, second Saturday, fourth Saturday rok hin nogo logo, habani lenglamung maya deba. Aphuru rogo hwnkhe bo ta hai no naibo si chini khakchang. Pal bai, family bai, nok bai, nok rogo family rok bai tongthok twi bo ta hai rok no nangmani bagwi si lenglama ma hai deba na, omtwi hai rok ni bagwi si. Ang khe nangjak kukmani wngjak ta omtwi hai rok no. Hinkhe tabuk norok no swngna muchugo, joto no sama bo. Tabuk norok kaisa kaisa short film khaiba thangthani o. Bo side rogo kwbang kuk khailaiku. Side to hachal to thangjakya. O chini local area go mang chwng khaikugo ta. Bisi hachal rok to chwng thangjakya. Kaisa hachal thangjakha. Dumbur. Dumbur. Dumbur le twma no khaiben thanglai? Dumbur go khaimani khe yang chamni chakrak ani kaka boni no omo, Thokaini barai. Thokaini barai. Dumbur go. Chwng thangwi khaimani, thokaini barai. Bono chini ma bwlai se hachal lama go chwng thangwi ba hachal place o thangwi chwng shooting khaimani. Oh. Hinkhe tei rok khe ganda ganda o mano. Tei rok khe ganda ganda rok mang. Ganda ganda tabuk, norok ni to Teliamura na, hinkhe Teliamura area o no khailai ta na? Teliamura area o no khailai. Oh. Hinkhe belai no nangmani, hinkhe tabuk ta kaisa norok ni kaisa hamya jora, jora hamya hwnwi de tongkhamo? Jorani hamya da. Jorani hamya nokbar. Jorani hamya nokbar. Oro rogo le bahai rok khe rules rok nalai trwng rok. Rules hwnkhe omtwi hai, tabuk to jotoni sigo je drugs chagwi chini chwrai generation aswk khe kwlwgwi tong, swklwkjagwi de tongkha samaliya. Tobo kwlwgwi tongmani nukjagwi tong. Next generation bo twma bo wngsinai. Tak lekha pora wngthwng, tabuk kwbang family khainai, jepha wngthwng ta. Family khaijak porjonto phasi tabuk nagwi tongkho, yaka yakho. Hwnkhe bono jate mane mwthak mano. Omono nakha hwnkha khe simalwngni lama si. Omo upro phunukha ta chwng o film go wngkha khe. Je drugs chagwi, mane baksa khe chwng uansuk laiyo. Chwrai, mane sikla kho, kaijaya kho. Aphuru bo drugs nagwi. Hwnkhe bono kairokha khe bihik kwtal ba panda khai kairokha khe no bo hanai. Hai kok le wngya. Bono mane kaisa bo kwlwk se pailai. Kwlwk paikha khe bono bahai khe phiyok lai mano. Kairokha khe hanai hai kok bo le wngsokya. Chwng kaisa center jepha jaga doctor rogo phunugwi phano bono khaithai. To omtwi hai khe nukjakha, hai khe kairogwi no emon real gotna se. To omtwi hai kairokmani no thwibo thangkha. Hingke thwimani tong hingke je boni bihik, boni bwhwi, boni life twmang phinai. Bono, amtahai, mane, joto no ta dada sawa thang hangke kwbangma no borok haya rok bai gwdalwi kairwi rwani bwrwi rokni bo kaisa life ni kok ble na. Life ni kok ble. Bo to boni tongthokmung bai thang pai sinai, boni lama tei bo siliya. Hingke je kaham tongna si dukhu ma sinai, sasti ma sinai, omtahai ta na. Boni twi ni chwng kwbangma message rok chini G series ni wngwi, ang G series ni kaisa family ni wngwi ang G series no kisa ma sanai. Omtahai kwbangma message roi tongo chwng G series ni twiwi. Tak thokai tei phuru salai khe thokai ni barai je dumbur thang hi chwng samani. Bo wngkha hwnkhe phone call sok phaigwi, nini aswk lottery nang laha, 10 lakh ni nang laha, har hwn kwbang thokok jagwi. Omtahai khe ta thokok jagwi thwng. Hwnkhe dumbur ni scene kha hwnkhe to room chaloknai khoroksa ang. Room soho phalokha. Mane 10 lakh se manai wngkha hwnkhe. 10,000 no joma rw phai di, draft tang phai di, nono 10 lakh rohorgani bangwi. Omtahai khe kwbangma thokok jak bai laha, hani bang jate ta thokok jak thwng. Kaisa message roi tong G series ni wngwi. Tabuk Tezpur ni je jorani nokbar haya hi samani thwng, oro bahai no drugs chagwi khe thwigwi. Hingke nini family bo wngkha haya wngkha ta buma buphano yakai ma thang khe buma bupha to nono bwswk ador khagwi tong. Hingke bo to no teksa chwngni Tiprasa wngthwng joto next generation ni bangwi no kaisa message. Jate omtahai ta wng bai sidi, tabuk jora twi nagwi tongkha hingke yakar bai sidi. Omtahai message rwi tong. Bono, jang bo tahai khe nawi tong hangke chini Tripura haste ni lukurok le tisi kisa. Kisa ni bisingo se tei bisi kisa wngwi thang bai sinai, omtahai. Hingke norok no bo taini ang kaisa swngani hinwi tongmani, tabuk nirok short film khai thani o twma content rok no tobo boi omtahai naharmung dopha ni bagwi naharmung mwnwi kothok de kwbang kok dopha ni thinang no swngchar wani bagwi omtahai de kwbang kok khlaiwi khailai hinwi swngani hinwi tongmani. Tabuk je dada sai rwmani yagulo kisa misa sai pe sikha, hingke tophano teksa sawi khna rwlai di ta. Mwnwi kothok rok de bangkuk, ya khe ba omtahai set rok de bangkuk, hingke ba dopha no kuchuk karwani omtahai rok de bangkuk. Chini gong khe thung content manai, mwnwi kothok bo tongnai, hingke awareness ni bo content tongnai, hingke tak bwskango phai tongo, mwnwi kothok ni pore omo content, mwnwi kothok content phai tongo, boni pore hingke awareness content phai tongo. Abo chwng to oro saliya, direct omogo nai lai sidi, G series YouTube channel o nai lai sidi. Omo sini ya, sudu chwng comedy no ma rogo tang hwnle. Chini channel no ba karonai group khairoknai hwnkhe comedy joto no demand khai. Hingke comedy nukya hwnkhe no naigra liya ba ang khai aswk favor wngya de hwnai hai. Naithok jaya ni bagwi hai hwnkhe comedy no khe maximum no naithok jago. Naithok jago. Hwnkhe comedy no ma bulu hwnkhe comedy plus awareness maximum chini awareness ni bang tongo tabo. Hwnkhe oroni bising no chwng haste ni chini Tripura hano develop khaigani bon chini concept tongnai. Tongwi tongo ta bwskang rogo chwng official ni matter, ta student ba pori laimani, education ni twi kwbangma khaijaknai khaiya, jotono khaijaknai, hwnkhe tei kamung chumung, kok samung, chini kok kwbangma ang tabuk je kok sai tongma se mix. Chini original Kokborok wng soliya ta, ta ek, dui, tin, char, panch, soi, sat. Bon bwswk se mali, ong ta hai rok khe. Bo tono chwng swrwng lai thai, tei phu phwrwng lai thai klai jak. Bono. Mane baksa buksu mawi tong pho stan male age ni simi se sawi phaijak ya ba. Bukhugo se phaiya hai kwlai pai ge. Khe om tai kheno tabuk jorani hamya nobar, jorani hamya nobar no chwng kisa lukurokni bwskango toboi phailainai. Jorani nokbar hamya bumung bai kwthajak khlaiwi, G series bai khlaijak short film belai no naithothok wngkha. Engkhe bukhuk Anami no swngna muchugo je nwng le bomo ta hai rules rok no, mane rules bisingo mwnwi kothok rok de khaiwi aram nangjakuk, ya khe ba dukho rok de khaiwi, sad rok de khaiwi aram nangjakuk, bahai rok no khaiwi aram nangjakuk? Ang khe mwnwi kothok rok no teha chajago ta, ang khe dukho rok no hwnkhe mane ang aswk active wngmaya mono hwnkhe ba. Mwnwi kothok rok ni mwnwi kothok ta. Mwnwi kothok rogo, hwnkhe mwnwi kothok rokni bisingo hwnkhe nwng bahai rok khe khaitegwi mwnwi kothok khlai te ba? Bomtwi rules rok rojagwi mwnwi kothok rok khlai lai tabuk, Da Binod ni mungsa swk dialogues rok roi rodi bahai rok khe khai lai terengwi norok mo takhuk betha bo betha khe rwdi. Betha khe kaisa rules rok rogwi bole je phaimani siring siring kisu tongjak wngkha chwng bo norok ni G series o to mwnwi kothok chole bo khe chwng bo kok khorang ni wngwi kok lam pando kisa mwnwi kothok khai na laikra ta. Actually, Anami ni khe omtahai. Anami ni khe comedy bo mwsma khaya kho. Ma khaya kho. Ma hwnna film khe kaisa comedy ni no. Aphan toma khe boni bahai khesri ma rok. Uru bon gong tong ta. Khesri ma ta. Khesri ma. Tabuk tei singo nailai kha chwng, borok ang kaijaknai hwnwi. Ang kaijaknai. Borok kaijak laimani Go bwkrajwk bai ba bwkra mami sung phaidi hwnma jaga go. Bo ang mai misi sungya nwng ba ano hai kaham khe charwnai hwn ble. Om tahai rok mangkho sing hai khe boni comedy scene phaiya kho ta. Je film khai tongmani khe tei singo jorani nokbar haya hi samani. Or jaga haino bo ani wife mane ani bwhwi mana mani aphuru kaijak drop wngkha khe se koi din khe thwi pai philang kha. Set. Omo, nwng de thwi ya? Ang thwi. Oh, bwhwi wngkha khe randi wngja jakha ta kha thuchu. Oh, hai ta. Bo tahai rok ta. Hingke boni kaisa comedy phaiya kho, bwskango phai tongo tabo bo. Amo dara nirok se chaya khlai. Ta bo musuk se tongo, hai phano norok khlai rwlaiya bono. Belai khe chaya khlai ge, ani dara no. Twma hinwi bono comedy rwya. Ang bono tini no thangwi complain rwinai. Kok Khorang ni channel ni twi ang bono tini complain rohogo. Joto nainai tongnai ani director sangno, nirok bo haino nugwi tongnai, ani director sangno bono, anami no jephru comedy go dadi. Bo tahai ta ani request. Hai bwhwi rok mang se nawo nate nate ulo khe bobo kaijak se muchuk painai ya. Bobo ang kaijaknai, tabo, nogo thangwi tong, nogo thangwi, tabo takhu betha hai khlai ang kaijaknai, ulo khe tonglai sidi. Bono le rus rus rolai li ang khe kaijak mang rolai. Waisa khe ba da Binod ni, waisa khe ba betha ni, takhu betha ni, om tahai khe bo salai liya bile. Engkhe tabok ang kaisa rules ang sai rwsnai chwngle rwngjak jaya ba norok le khaiwi tongwi no rwngjak jama ba tabok bukhuk anami no no. Nwng bwkrajwk bai walai lai phuru bahai khe walai lai? Bwkrajwk bai to mwswma walai ya kho. Ehe, omo tabok rules o ta nwng tabok ang kaijaknai ho to bethani obo khe thangha, wife khe thangha, bwhwi song khe thangha, logi song khe thangha, hingkhe oro jaga o bwkrajwk bai to kok banglaina kisa misa. Mane bwkrajwk no to bahai khe hwnmanai bumani, buma si hinkhe ba. Mane kok rok bode banglai twrwng om tahai ta. Mane buma no to hwnmaya hinkhe bwsai no teha ma hwnmo. Hinkhe bwsai no le bahai khe hwn. Mane bwsai no hwnma ba, omo da nwng ano mungsa khari hin stoi phim ba tani tabok khairwnai. Om hai kok sok phai ta. Oh, hinkhe waisa bai mwkhang rok kosom khe nwng khai. Mwkhang rok ma sok sinai le. Khairi hin stoi phim si ma khaini hinkhe mwkhang rok ma sok ta. Eke tabok mwkhang kosom khlai khe takhuk betha no khai phano sida. Kisa. Ano kutuk mano no, kutuk mano no, kutuk mano, kutuk mano, abo kutuk sida ta, engkhe takhuk betha bo tongma ba tabok nwng bo tongma ba baithang no, engkhe chwng bo nailai sinai ta, ano bo jora rok sida phunuk lai sida, norok. Jole sidi. Boni kutuk sidi chwng nai tong tabok. Chwng nai tong ha. Tuma mungsa khairi hin toi phema ba tabok le phansiri bachai le samung khai rok le kobok jak lang bo. Reply. Reply rwdi ta. Ako. Hanjak lai ses ma hanjak lai liyo, o buri se bura rok ni bangwi. Ako nwng hai tong le, ang tong na ble. Ang pha sungwi sinai kamai mi nwng hai rokoi thui tong sidi. Bah, aswk kaham. Aswk kaham. Aswk se bwsai kaham. Eke tabo or jaga samani ya gola hai swnga muchungo je, takhuk betha no nwng mang de mami ma sungkha hinkhe. Ani kosto no ki sise ang sigo. Utak anami short film ani bwhwi nanai. Hai yasko hake sori imang tongo. Je buma pha oro film o tongo, je buma pha berai gani thangla ke ang mang ma sungo. Ke waisa pro, waisa means last word. Film o ta. Bono sungra di, hi roi klangwi berai gani thang ha ta, sala borok bo kisa ma berai ble. Berai gani. Namphano. Berai gani thang ma si, mai mi si sungjak kwrwi. Mai o khuisa si mai si ma chaliya. Haiba mung sang ya. Tere nam le no ba. Hingke tang kha boni pore? Boni pore ke tang nai ba. Ang bo borok muni so ba. Hanjak pha joli mung rok bo tongo. Rikhlai rola. Rikhlai to, rikhlai rolia, rikhlai gani nai mani afro ani bupha te buma ma kotoi rok sok paila hingke, hai rikhe. Khai rok phila ta, thik khai rok. Buma ma kotoi phale, buma, buma. Buma le buma ba. Kaham khe tonglai sidi roi rok phila ta. Eke bobo thangliya, ulo khe. Thangliya. Eke bukhuk ano mile thangnai hinde tongmani o jora o. Mane, kaisa se phai hingke nogo to tei phirok thangwi le mwchang ya. Hingke thangya khe tongnai ta. Oh, thangya, hingke thangsokya, ang thangya no hwnwi tong ha. Mane, nije phano salaijak sinai hwnwi tongmani ta. Oh. Haphano mane, chwrai phangsini si omo hai tongmung hingke tongmung no salaijak maliya ta. Oh, mane, ang hai si hingke ba bahai khe ang le salaijak ma sinai. Hingke haphano mane kosis khaimani ta. Hinkhe tabuk takhuk betha bo jol jak laha ba mai bo okhoi jama ba mai rok okhoi laha hinkhe bo mane brain no chini bwkhao jol ma rok se kwbang phai kugo am tahai. Kwbwi kok se amo no mai okhoi laha hinkhe nwng sa uansuk maya wngwi pai khe mai okhoi laha hinkhe. Am tahai ta. Hinkhe bo tahai rok no kwbwi kothona no toi phailai man thana ro. Tongbai bole am tahai kwbangma no nogo bwsai no bo depend khaiwi mungsa khaiya khe tongnai rok tongbai. Actually bwrwi simi chaya le ya, chwla ni chaya. Chwla ni chaya kisa tongo bahai khe hwnmale nahok kha hwnkhe ang no mungsa khairwya. Ha no ha aswk chara no omo samani word kaisa chaya klai ta. Ang chwla wngwi chwla no chaya hwnmani kok ya niro ano complain ta rwdi jero. Bwrwi no bo hai yak sini siri tongma bo chasokya. Chwla bo hai khe bwhwi no sai twi hwnmani gothoya ta jate omtang tang di hini bo ekta message ni. Hinkhe da nono ang kaisa swngna muchungo do. Je tabuk kwbangma no nugwi tongo je kaijak paila hwnkhe baksa buksu joto to wngya, baksa buksu twmano chajakya wngwi bwhwino bubai aswk. Omo tahai. Kwbangma chwng nugo je toi phaila ha thik no hajagwi no borok nalai laha. Okhini no love marriage khlai nalai laha. Tophano je satok bai bo omo tahai nana tiya. Nukbai ble kwbangma jaga o no. Omo tahai khe chwla wngwi ang nono swngnai ta chwng bwrwi wngma ba. Hinkhe twmano chajakya wngwi borok omo tahai khe bubai. Question to belai hard wngjak laha ang. Ani bagwi hard wngjak. Ang bo, mane ang bo chwng bo siya, chwngno bo siro di chwng bwrwi wngwi. Do, hajak hai si toboi le phaila kaham khe se buma bupha soilaiwi. Toboi si phaila nwng khe, nwng hajagwi si toi phaila khe nwng twmani bagwi chajakya wngphi. Tani bang hard wngjak kaham le, ang bo kaijia kho. Ang bo aswk sisiya, just ang idea bai to sai khna sinai, idea to hai rok wngwi bwngmano hai rok wngwi just demo rwnai ta. Nirok oro tabuk takhuk betha bai kwnwi tongo, norok kwnwi no sadi, om tahai ta. To ang ta kwnwi, kwnwi tongo, bukul anami bai tongo. Hingke ani mote wngkha khe om tahai, borok janda part tong sinai ta, kebo kebo hanjak lagi nalai kha. Hanjaklai nalai mani ang nukmani sakha ta sagano. Bahai khe hwnmani chwrai phoro ba hai hanjak lai hwnwi kosong kosong. Hwnkhe last o wngkha hwnkhe income kwrwi. Chakri kwrwi ba business kwrwi, jepho ta rang puisa kwrwi. Swkang puila ba buma buphani rang bai no motamoti tongthok sathok, buma bupha bahai khe income khaisiya phang khana ba chakri khai phang khana jak. To boni nijeni pham bai khe bo income khaya ba bo rang ni mulyo no siya, hwnkhe chwrai phoro ba sikla phoro ba joto kisa rang puisa khagwi tongkha ba tongthok sathok khe nuho buini family no. Wngkha hwnkhe jephuru bo bwhwi nakha, bwhwi nakha hwnkhe to chwrai rok to wngnai ba wngya phano swkango no chini chwrai chwrai khe kaijakmani, boyos kabar wngya ko swkang khe kaijakmani o kisa problem phaigo. Sarsani hanjak laimung. Hwnkhe nwng koyek din pandani mas kaisa kainwi hwnkhe no bulai toklaijak. Bhalobasa o se, mane bhalo laga o se kaijak paila hwnkhe bhalobasa phoro hwnkhe kaglai paita. Kaglai paita. Omtai kwbangma no nukha, bo tahai ta. To betha sai khna di. Nini khe bahai. Ani awareness means ang je ani nijeni through thing samung songmani khe tahai no. O means boyes kasuya khe kaijak laigwi. Ulo mature wng hwnkhe tak naidi kaham nukphigo. Obviously, kaham nukphigo, kaham nukphigo, hanjak laigo, bo tahai. Kaham nukphigo, hanjak laigo, wrong number kok salaigo, hingke kok phekra phailaigo, hingke hor kuthungma, sal kuthungma sabai kok salai. Hingke ani dol bai se, ani omo bai se, hingke salaite, salaite, ekdin to bo chaya samung khai tong to majaknai, majaknai. Hingke bo tai khe majak phuru rogo, hingke borok, omo means break up, bo tahai rok ta. Kaijak phano, o daiti boyes khe, daiti means boyes kaya khe kaijak mani no, omo tai ang khe omo wngjak gota. Bo tai. Khe rang puisa rok ni to tongo no tongo, bo to excite go kho. But o tabok ni generation o ang aswk jora twi nuk phaimani, boyes kaya kho khe kaijak mani ang bono bisi omo focus nuk tongo ta, 14 years, 15 years, 16 years khe no, 18 years si kaya kho. Kaya kho. Hakhe si kaijak bai, hingkhe ang bono no bisi focus go nuk tongo ta, bo tai. Bono. Aswk khe se kaijak lang hingkhe bo to mane chini langma o to kwbangma no phainai, hingkhe twlwk twlwk twma phainai bono to siya, hingkhe jera phaidok, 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 hingkhe akai mande honai. Teibo nugo, teibo siwo. Akai mang. Akai mani bo tongo. Mane twlwk twlwk dunia nugo. Oro tabuk chwng, tabuk kok bai no hangkhe dada chwng para o tongmani Agartala o bahai bo siya. Hingkhe para o tongwi Agartala phaila khe kisa sigo. Hingkhe Agartala ni buini haste rogo thangkhe teksa siwo. Om tahai ta borok ni bo. Om tahai na. Upgrade wng tong ta. Upgrade wng tongo. Tabuk phone upgrade khaima hai. 4G ni 5G rok khaima hai ta. Phone bo srasa hwnkhe upgrade khaidi, upgrade khaidi hinwi phai bwle chwng si net pack rok kwrwi khe hai tongnai ma tongo. Emo net pack rok kwrwi, MB rok kwrwi hwnkhe borok bo baksa baksa tongnai ma tongo. Bono khaimano muchungjak tongo si. Bo ta hai. Eke belai no nangkukmani kok dara nirok bo sai khna rwla je ang swngna muchungmani dara bo je simani mote yakhe ba bo kaijak kho ba aswk sisok yang tongkha na. Eke dara hai phano dara ni je chamri chakra khe nuk phano bo bwhwi rokno hamjaknai hai kok na. Wngwi mano. Hingke ang chamri chakra wng phano bwhwino to hamjak ya wngya. Hamjak, hamjak bwle. Ma chaliya ni bagwi chimi chi. O bwkra bai kisa problem wng lai charo thani go si. Ang bwhwino Norok bo charo bwle. Ma chala nang le wngla. Akong. Rwjui tong de hai si le. Phaikha khe hai waise mangso bai muiso bai kisa berai so phai nang le mwsang lai nama. Eke tabuk sawa thang khe dada, kwbangma nirok khaimani bisingo, nirokni bisingo, mane joto nirokni team ni bisingo, omo no naithok kuk laha hi short film. Bo to jani jat jat gong sna. Ang ba bono naithokjaknai, bo ba bono naithokjaknai, bo kaham manta. Tabuk takhuk betha le twmano naithokjak nirokni khaimani bisingo? Ani khaimani bisingo hwnkhe ang khwpwitwi no naithokjak kugo. Khwpwitwi, khwpwitwi hwnkhe tani wngkha bo. Short film bumung ta khwpwitwi. Kaisa story kisa sai khna ta. Khwpwitwi bolte boni bohokni problem ta. Hwnkhe bo boni bohok jephru si gas si wng tongo. Bithi rok sai boni bohok gas si haya. Bo thai ta. Hwnkhe bo khwpwigwi bahai mwna romani si lwngkha. Boni khwpwi si oxygen sasi mayang pani aswk dorok khwpwi bahai. Bo thai rok ta. Hwnkhe haini bagwi bo thaini through chwngkhe chwng wng khaigwi khwpwitwi hin bumung rwlajak ta. Oh, khwpwitwi. Hwnkhe khwpwitwi o je ang nukmani hwnkhe kaisa dogano thangwi norok kwtwi chalaigwi hwna. Hwnkhe bo hai chamsukjak tei mani tokya there chamsukjak tei gana. Hwnkhe tangwi nolo bono tokya tei charokliya khe Lalmohan ba charok. Mane ang uansukmani khe thikno bono charwnai ang charwya hwnya. Abono kaisa, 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 kaisa khe charwnai tongmani ta. Bo si actually bo boni karon tei si bo ma chaliya. Bo tok leg piece, leg piece sante ble. Leg piece chaya ko sikang si bo boni khwpwi gas charo. Ang or dogano tongmaliya. Alka dogano charangwi tonglaha. Ge alka dogano se sokliya. Nok jodi si nai tonglaha khe, jisris nai tonglaha khe nok nugwi mana. Lama ordek ong khe si bo khwpwi khe si ang bai break up khaima pailang tei boni ma chaliya. Eke, nwng de break up khai rw ya khe ba bo de khai? Obviously, aswk khwpwi bahai mwna rw bai tong ang tongmani. So, ang ma khaijak jala hai si. Eke tongsok maliya, eke no bo bai bwswk kwdwk rok tongjak kha ba? Tong, bwswk kwdwk rok tong kha bolte khwk wngkha khe omo rok nai ta 8 months rok wng te khna ta. 8 months wngkhe bo ano ani bwskango bo siroya ta boni gas no ano siroya ta, hwnkhe ang nono swkango satwi. Saya samung khai tongo, waisa waisa majaknai. Hwnkhe bo tahai ta, hwnkhe bo waisa waisa ang bai majak laha. Hwnkhe bo tahai khe ang sila, hwnkhe ang bono break up khai laha ta. Bo tahai. Hwnkhe bono, hane aswk mwnama rok bai bahai khe tonglai manai hwnwi puila khe nwng siya ta na? Siya. Bo khok tongo ta ano. Bo tahai. Hwnkhe tabuk nirokno jotono paithak bwkha thanglai sinai, da tero jora rokbo kisa kom ba. Hwnkhe nirokni je short film khaithani je series ni bisingtwi lukurokno, chini dopharokno twma kwcharmung kwchar muchuk? Do ang swkang kwcharnai. Ang kwcharmung khe wng tahai. Ang just ani mote, ani just ani personal te ang sanai. Chini Tripura dopha je 12 lokho tongwi tongmani. Salsa chwngno ma kasani chini young generation. Kwbangma tongwi tongnai, derai tongnai ni o deramung lama no karwi. Kaham lama phaithwng, phaibai jadi. Chini pore education, pore jaknai no pore tabuk chini doctor, engineer, SDM, DM, minister, EM, CM, joto no ang khe swnam muchugo. Wngkha khe jate o swnam manai jat. Ani je muchungmano successful khaigani bagwi nirok no joto no ma saktharnai. Sakthar baidi, in future o wngwi manai bwle na. Ta joto no chini post kwbangma tongwi tongo, tabuk kwbangma tongo, DM, SDM, wng thai kwbangma tongwi ba, tabuk DM tong chini borok, Tiprasa, wng thai khe ang khe nai muchungo, atta district se chini Tripura go. Oroni DM, atta DM nwng bo thai khe ang muchuk ta doctor wngbo chini borok, tabuk engineer wngbo chini borok, chaloknai, dogarnai, business, ba nini studio je everything, jotono ani Tiprasani yago khe ang muchugo. Tei last o ang koimung rom sugo ani G series ni wngwi. G series aswk concept kaham ani je ang je nuk tongmani je tei lukurok bo nirok borok joto naigwi tongnai borok sigo. Aswk ki script kaham, theme kaham, phunuk tongwi joto naigwi tong phano baksa subscribe khaya tongbai khona ang Kok Khorang channel ni wngwi ang through twi nirok no message rom sugo joto kisa like khaidi, comment khaidi, subscribe khaidi jadi chini G series no. Hambai. Takhuk Betha khe twma sao muchuk? Ang sa muchungmani khe omo tahaino lama hayano katigwi niyokni je dreams tongmani, niyokni je imang tongmani, bono se mwkthang khaikani saktardi. Hinkhe niyokni je dreams tongmani no mwkthang khaila hinkhe aphro niyok bwswk mane bwkhago ni sak sakno omo wngnai, tak twma sanai, proud feel wngnai, khe siya. Tani hwnmale ang nije sak sakno tini ang omthai jagago sokpaini ang imangsa nukmaya, but ani tabuk jora twi ang ani imangno tabuk jora twi serious khe nagwi mwkthang khaigani khai tongmani tini ang aswk jora platform o sokpailiha. Hinkhe ang hambai ma rwo Kok Khorangno niyok tini chwngno omthai koklam panda rogo nahamani bagwi ang nokno belai khe hambai ma khaigo. Tei chini nai tongnai Kok Khorangni viewers rokno bo ang koiga muchungo ani through sing khe just niyok haya lamano yakagwi, o haya lama khayagwi, niyokni jotoni imang tongnai, niyok kaisa tak kaka satwi, niyokni kaisa dream tongnai, officer wngani tongnai, jekunu dream. Ang khe means mungsa saliya, jepha dream tong hwnkhe o dream no success khaigani si nirok sak thakdi. Om tahai manwi hayani bagwi ta sak thakdi. Aswkno ani kok. Bukhuk nirok, nwng khe kisa kok kwcharo musugo de, chini Kok Khorang ni wngwi koklam panda nirokni G series ni through tei chini dopha rokno. Tabok da Betha, da Binod sa ha norokno, mane, om hai jora hamya sopai tongo, tabok, mane, drugs na laigo, twma twma rok bo khailai tongbai, hwnkhe bo hai rokno khaimani bon khailai khe chago ta. Last o ang tiksa jora mana sinai, tangma hwnle. Ani G series ni team no ang kisa phano chengphro hambai romaliya. Last o phano ang jotono kisa samusugo. Ani G series ni owner, ani dada bwsa Mwchang Goron Jamatia no paiphle hambai. Ani dada koto director, producer, script writer, Mwchang Otul Charan Jamatia. Tei tongnai ani kwmwi, Romoni Sadon Jamatia. Ani loge best friend tongnai, Dhonbir Jamatia. Ani yar tongnai Nikon Jamatia. Ani script writer, director Mwchang Basudev Jamatia. Ani script writer, director Mwchang Bharat Jamatia. Tei ani team tongnai bwrwi, Suhani Jamatia, hwnkhe, Khumtwisa, tei Sanjana Damini, joto ani team tongnai borokno paiphle hambai. Nirok borok o team tongwino ang tini Kok Khorang aswk khe channel kotor kaha. Jotoni hasteo sinijagwi, nukjagwi, news kaha hwnwi nukjak, sinijak tongma jago. Chwngno o jora kaha romani bagwi, nirok borok baino ang tini o G series ni through twiwi ang chwng oro Kok Khorang sokphaijago. Hwnkhe aswkno, nirokno aswk jora sagwino ani kok mwthangnai last o, Kok Khorang no paiphle, paiphle hambai. Belai belai no hambai, G series ni team rokno bo tabuk norok joto takhuk Betha, da Binod, hwnkhe bukhuk Anami no bo belai belai no hambai chini Kok Khorang ni wngwi koklam panda o, jora chathaya yakhe ba watwi no hinsinai. Boni bisingo phano chwng bai manjak phaimani bagwi, chwng bai kwrwngmani bagwi paiphlai no hambai G series ni team no, hwnkhe tei norok kwthang takhuk Betha, Betha no wngsinai bo, hwnkhe dada Binod, hwnkhe bukhuk Anami no belai belai no hambai chwng bai kwrwngmani bagwi. Hwnkhe amthai kheno chini Kok Khorang ni wngwi koklam panda o chini Tripura hasteni lukurok puilani simi paithak chwngno loge rwui mokol philik yagwi jora rwui naiwi tongmani bagwi paiphlaiya hambai chini Tripura hasteni joto lukurokno bo omtahai khwlaiwi kaisa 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 khwlaiwi Tripura hasteni omtahai thinang athukiri chwng sarawi tongnai, thinani pohorno phunugwi tongnai, siromung rwui tongnai, omtahai rokno chini Kok Khorang ni wngwi koklam panda o chwng norokni bagwi toboi phaiwani chai tongnai. Haino hai tewaisa hambai ma yaphar phio chini Kok Khorang nai tongnai joto Tripura hasteni lukurokno omtahai kheno kwrwngwi nai tongdi Kok Khorang bai choya khwlaiwi naiwi tongdi belai belai no hambai. le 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 karma chana didi le karma chana. Kamle kamnaya, kamle kamnaya, didi kamle kamnaya, kamle kamnaya. Didi ya, didi ya, thailiya cha, thailiya cha, bala cha, thailiya cha, bala cha.